Halo semue sodare-sodare, nyok kite nonton ini cerite. Kite-kite ini cuma bercande, mohon maaf kalau ade salah kate. Kite di sini cuma untuk menghibur diri. Janganlah sakit hati karena lucunya cuma di sini. Wah, kagak beres nih urusannya kalau kita jadi preman. Tangan kosong begini nih. Lu beres ngapa? Lah gue berantem kalah mulu. Kalah mulu? Iya. Kayak gua dong. Lu menang memang? Sama. Ini kita bagaimana caranya kita cari dukun nih, biar kita sakti. Nah, kebetulan di kampung sebelah ada dukun sakti. Kampung sebelah? Iya. Bagaimana kita ke sono? Kampungnya masih potong. Maksud gua tetangga. Oh, tetangga. Apa? Ini bener sakti kah gitu? Sakti, banyak orang-orang yang ke sono. Udah, gue semakin lama. Ayo, ayo. Ini beneran kagak ya? Ah, turutin aja. Mudah-mudahan cocok. Iya kali. Mbah, gue ngomong ya. Ngomong dah. Lu apa gua? Lu kan ngajakin kemarin. Mbah, ini kan kita preman nih. Iya. Kita yang megang pasar, Mbah. Pegang pasar? Iya, jadi asal ada pasar tutup, kita yang megang. Kita tutup, kita yang megang. Buset, lu kerjaan bocah. Jadi begini, Mbah. Nah. Kita ini mau biar ditakutin, minta kesaktian. Bener nggak? Bener. Pengen Bener, Mbah. ditakutin orang. Iya. Iya, Mbak. Biar nggak mempan sama senjata, Mbah. Nah, itu Mbak, maksud saya, Mbak. Itu namanya ilmu kebatinan. Betul. Betul, Mbak. Kita nggak salah nih. Bener juga tuh bocah nunjukin. Iya. Lah, batuk mulu ngapa? Lagi bengek. Nah, urusan kebatinan, nggak mempan dibacok, nggak mempan ditembak. Nih, hebat. Aduh. Mbah Somad atu-atunya nggak ada duanya. Sakti nih. Anak muda kemarin dikeroyok sekampung dia kagak lari. Waduh, gara-gara sakti, gara-gara mbah itu. Sakti mata lu mati dibacok tuh bocah. Waduh, gue jadi kagak lari. Kampung. Kampung udah gini dibacok. Nih, tangan lu. Nama lu siapa? Nama saya Kandi. Kandi. Ya. Lahir? Lahir Kamis. Kandi Kamis. Wah, nama yang bagus. Sama-sama Kak. Sama-sama Kak. Kandi. Iya. Kamis. Iya. Lagi lu kerja emang ini harusnya di tempat yang kering. Wah, yang kering? Iya. Oh, berarti di pasar. Bukan. Di jalanan. Nah, di jalanan panas banget tuh. Iya. Jam 1 siang. Heeh. Nah, dulu diri di situ. Ntar saya kaya itu banyak duit. Angus lu. Angus. Parkir tuh. Nih. Bacain mantra-mantra dulu ya. Iya. Mbah, sinian dikit, Mbah. Lilin panas banget. Katanya mau pengen kebal. Kan belum. Latihan dulu. Oh, latihan dulu. Ini tangan lu aja ngapa? Nah, lu duluan ntar baru gua. Ini tato. Tato. Saya yang bikin, Mbah. Ini. Mantap. Gambar apa? Ini Iya. gambar tato. Oh, iya. Itu bisa baca, Mbah. Iya. Butet. Tangan lu apa sakit? Urat sambung urat. Tulang sambung tulang. Daging sambung daging, darah sambung darah, bulu sambung bulu, biar semua sambung menyambung menjadi satu. Itulah. Apa? Lah, kok situ-situ sih, Mbak? Itu mantra apa? Ya, itu mah lagu. Iya. Nih, Mbak bacain ya. Ini ilmu singa maung, singa macan. Nah, singa maung, sakti Macan. Iya. Ini orang kalau udah punya ilmu ini, Heeh. udah nggak ada yang berani deketin. Iya. Sebab apa? Apa? Sebab bau. Dia orang sakti. Sakti. Lu ikutin apa kata Mbak ya? Iya. Kusin lu. Iya. Pergantian. Di kulon ada macan. Di kulon ada macan. Macan. Saya ngikutin ini. Ikutin. Macan. Di wetan ada macan. Macan. Lagi ini. Ikutin. Macan. Di wetan ada macan. Wah. Ya lu. Mbah. Ngikutin baik. Ini lu jadi dukun nih. Maaf, Mbah. Eh lagi jadi ngadak. Lu jadi dukun. Mbah. Jadi dukun lu recokin aja. Lu, Mbah. Ulang lagi. Ulang dah tuh. Di kulon ada macan. Kulon ada macan. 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 Di wetan ada macan. Macan ada macan. Ini macan mulu, Mbak. Emang kunyuknya pada pergi. Di belor ada macan. Macan lagi, Mbak. Macan ada macan. Belum. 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 Hancur. Usap di muka. Usap di muka. 3 kali baca bismillah tahan napas. Waduh. Kalau lu udah diusap di muka, Iya. insya Allah Sakti nih. dikeruputin lalder hijau. Yang bener lah. Ludah bukan sembarang ludah, ludah mbah, ludah sakti. Ya, biar ludah siapa juga namanya ludah. Boh, kemarin anak muda Bau. sambil ngerokok. Iya. Di bang mbah ludah aja melepuh. Waduh, gara-gara tuh ludah itu. Sundut rokok. Punya mbah ini. Itu baru ilmu dalam, ilmu luarnya. Ilmu luar. Mandi lah, mandi lu. Loh, Apaan sih ini? Gantian, gantian. nama siapa? Nama saya Dulo, Mbah. Dulo. Dulo. Kulit mata lu? Lahir? Tebak lahir hari apa, Mbah? Enggak tebak lo. Lu lahir di Balai. Lu lahir di Balai emang? Lu tahu, Mbah, lahir di Balai, Mbah? Balai kan? Harinya kan, Mbah, saya suruh. Bukan Iya hari Balai. Hari Balai hari apa? Itu bahasa India, balai, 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 balai. Oh, balai, balai, Selasa berarti. Ada apa dah aja dah. Hari Selasa. India belakang. Lu mau minta kebatinan juga? Ya iya, Mbah. Ini kayaknya ilmu kebatinan sama lu nggak bakal masuk. Apa sebabnya, Mbah? Uratnya beda. Urat apa dia? Ada sih, Mbah. Ini uratnya urat lemah. Ilmu apapun yang dimasukin ke diri lu, ini lu nggak bakal masuk. Kok bisa aja sih, Mbah? Ini Ini bisa. harusnya supaya lu gak mempan dibacok, Hah? kagak mempan ditembak, Iya, Mbah. lu harus minum air keras. Gelas aja lu minum. Ntar dia. Kebal, Mbah. Lah mati. Lu dari dulu. Mana? Ini mana keras? Enak itu. Lu aja, nggak keras. Mbah, Nih. kena juga lu. Lanjut apa kalau cuma? Air apa sih, Mbah? Bau banget. Ini bukan sembarang air. Lihat campurannya. Gua ada jengkol. Bukan ya? Iya, emang asal habis makan mbak kemarin. Kita kan harus cuci tangan. Iya, pakai masker. Rajin-rajin cuci tangan. Mbah. Nah. Mbah kan katanya sakti. Saya minta bukti. Hah? Mbah sakti minta bukti saya. Lu minta bukti? Iya. Kenapa? Mbak, lu Kenapa sih? kagak? Ini. Buset. Kena kebal. Bini gua naroniti. Iya. Lepatat gua bisa. Dulu. Bagaimana sih? Ini gua tadi bukan Katanya dukun sakti. Lah kena peniti adu-adu. Ah, gua pulang ah. Ya, yang namanya orang kalau lagi apes mah apes juga. Bodo amat ah. Hah? Bayar dulu. Ogah. Dukun kibul. Buset, tanya, bayarlah. Pulang-pulang. Buset. Sumpah kagak banjir lu. Jangan kan kebacok lu. Ludeng melepuh. Suwe lu.